president! Head kolleegid! Võttes esiteks arvesse Euroopa vananevat ühiskonda ning teisalt Lissaboni strateegia ühte kõige tähtsamat eesmärki, milleks on tööhõive kõrge taseme saavutamine, olen veendunud, et traditsiooniline töösuhte mudel ei pruugi sobida tavalise tähtajatu töölepinguga töötajale. Turbulentses ühiskonnas peavad töötajad suutma kohaneda muudatustega ning kasutama ära globaliseerumisega kaasnevaid võimalusi. Seega leian, et alternatiivsed lepinguliste suhete mudelid saavad muuhulgas suurendada ettevõtete võimet soodustada oma tööjõu kreatiivsust, luues seega ka täiendavaid konkurentsieeliseid. Parim viis eeltoodu saavutamiseks on kasutada avatud koordinatsiooni meetodit, mis on kasulik vahend teabe vahetamiseks parimate tavade kohta, et reageerida ühistele väljakutsetele paindlikult ja läbipaistvalt. Lõpetades tahaks tänada raportööri julguse eest nii mahukalt teema ette võtta ja teid kõiki tänan tähelepanu eest.